saya minta ditunda tanggal 30 karena itu hari ulang tahun imamat saya bersama dengan beberapa teman yang semuanya beraperna di Pondok Emmaus. Dan baru sekarang ini kami, saya tahu seingat kita, kita merayakan misa di Pondok Emmaus sebagai satu. Struggle. Itu kata yang saya dapat sejak waktu saya ada dibina di tempat ini. Saya tahu teman-teman yang lain, dan saya ulang-ulang ketika pembinaan apa saja, struggle untuk sesuatu, tantangan. Bacaan hari ini bicara yang bagus tentang kesulitan, tentang hal-hal yang tidak menyenangkan. Saya di paroki, pasti ada yang setuju, ada yang senang, ada yang ndak senang. Saya membuat yang baik, ada yang mendukung, ada yang tidak mendukung. Apapun kita buat, tetap ada yang berbeda penilaian orang lain. Jangan cemas, kalau saya yakin baik dan benar, saya berusaha berjalan menurut apa yang saya yakini. Secara pribadi, mungkin juga dengan teman-teman, berterima kasih kepada Bapak Uskup. Nah, jarang uskup misa bersama dengan kelompok, tak bisa. Tahun lalu, ya, masing-masing. Tahun ini, ya, kebetulan kami ada waktu bersama. Kita pe ade-ade dorang. Kita pe ade-ade. Kita so 29, dorang baru berapa? 27. Sebenarnya ngoni musti berlutut deng kase hormat pa kita. Capat sekarang. Kalau tu Berti ini kita kurang kenal baik waktu dia jadi pastor paroki. Mar ngoni dia perintah-perintah. Ah, loncat dulu ka sabla. Yang tu satu sana, Berti, manis-manis tapi menucu. Ya, lebe soe yang satu ini memang. Rupa dia bilang, kata bilang, so operasi apa, empedu jadi so nda ada pait. Mar dia pe hati bae skali. Gitu. Yang tu di tengah, kita ada bilang di khotbah tu apa kemarin, kalau mati skar eso, paling yang mo tatinggal di pintu surga, dia pe mulu, dia pe hati bae skali. Betul. Semakin banyak, semakin seru. Terima kasih dan selamat siang. Iya, terima kasih semuanya. Semoga pastor-pastor ini tetap setia sampai selamanya. Sama seperti doa seluruh umat dari paroki dan keuskupan.